It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Who would say that? Pwy fasai'n dweud hynny? Pwy fasai'n dweud hynny? Pwy fasai'n dweud hynny? They wouldn't laugh. Fasa nhw ddim yn chwerthin. Fasa nhw ddim yn chwerthin. Fasa nhw ddim yn chwerthin. What should I do? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Would you like to swim? Fasa ti'n licio nofio? Fasa ti'n licio nofio? Fasa ti'n licio nofio? We would have phoned. Fasa ni wedi ffonio. Fasa ni wedi ffonio. Fasa ni wedi ffonio. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, swn i'n gallu byw mewn bocs. Could you spell your name, please? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? You should have phoned. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. Ddyla ti fod wedi ffonio. You shouldn't be here. Ddyla ti ddim bod yma. Ddyla ti ddim bod yma. Ddyla ti ddim bod yma. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Would Dee Allen like to leave New York? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Everybody would prefer to stay in the hall. Fysa'n well gen bawb aros yn y neuadd. Fysa'n well gen bawb aros yn y neuadd. Fysa'n well gen bawb aros yn y neuadd. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I wouldn't want you to fall. Faswn i ddim isio i ti gwmpo. Faswn i ddim isio i ti gwmpo. Swn i ddim isio i ti gwmpo. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno.